You may wonder who they're, what they're doing. Let me introduce each of them. This is Senna. This is you. This is Marky. By the way, what's their mission? They want to deliver happiness to you throughout their journey. 僕たちはどこに行きます？ちょっと知ったこチャレだ、まあ見てほら。どこ行こう。ドライブメインの。泉南ロングパークはないけど、泉南の海辺で遊んだことがある。泉南ロングパーク行ってみたい。暑いやろ。天候学勉強した身から言いますと、この日中いた時が一番暑いですよ。黙れ。なんでやねん。僕たちは今から泉南ロングパークに向かいたいと思います。僕たちは今日泉南ロングパークに来ました。ライトがきついでございます。バイバイはバイバイ。